Subscribe my channel Android Banda and hit the bell icon to get my latest new updates for reactions. Stay Cambodia, Anaxoka Sabaiti. Guys, today I'm going to react on Bhanda's one documentary video. This is Scaldi album documentary. This is episode 2. So I don't watch the episode 1. So I think first I look the episode 2, then I will react one day episode 1 also, man. And this video also published by Banda official, man. So you guys also visit their channel. And guys, what can I say? Let's start. First documentary I'm seeing from Cambodia. Oh, advice. Wow. Vanda. Number one Cambodian top rapper Bandae. Yeah, number 1. Mình làm bạn na thế bỏ sân để dương mẹ rắm môi thua ca nghe để dương sờ lánh, bây giờ thua ca nghe đó sờ lánh nhưng mà còn chỉ cần thằng viên bả, lâu ngay che chi pin đi chân đi, hãy tôm pin là bốn nước ban sằng ha chi pì tia sằng há này nè vọt đấy cái, vọt xong sao, thì do nhôm đó là tụ cột, có ngày, thì do tụ cột đặt mà đa lên đặt từ CA đặt từ A từ này chung cái này. They sit vô tham thọt bọt miệng thực lên để mấy cái này rồi ngày xong ha có chi thì vô rồi vậy tới tăng nhóm score Banda máu cọt nơi đây chỉ mùi play chỉ mùi đàn tray hay đôi thả Wow, có hát bàn á chẳng á bọn he's a music lover. môn đo lại cứ smart phiếp Yeah, man, really talent, man, Banda. hay Banda có đôi khné hay album ska năng tăng cọt ai bậtเพลง ខ្លួនឯងមកបែបប៉ោះមកដល់ឥឡូវគឺពេលដែលចប់ទៅគឺ surprise មែនទេសូម្បីខ្ញុំផ្ទាល់អ្នកនៅមើលគាត់ថាក៏ខ្ញុំអត់រំពឹងទុកគុណភាពเพลงរបស់គាត់កម្រិតនឹងហើយកម្រិតខ្ញុំចូលជាចំណាយរបស់ខ្ញុំមកដល់ឥឡូវក៏ប៉ុណ្្នឹងដែរអញ្ចឹង surprise មែនតើហើយវាក៏ជាមោទនភាពមួយសម្រាប់ខ្ញុំដែរអញ្ចឹងណាសម្រាប់ Skull album ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាវាជាចំណាយមួយដែរក្នុងជីវិតខ្ញុំផ្ទាល់ហើយដែរបើនិយាយទៅយើងដូចផ្សងព្រេងខ្ញុំមួយគាត់អញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងទៅពេលដែលអានឹងចប់ទៅខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តដូចដែលគាត់សប្បាយចិត្តនឹងការងារខ្លួនឯងអញ្ចឹងពេលមករយៈដែលចប់ហ្នឹងទៅយើងបានដើរលេងច្រើនហើយអញ្ចឹងថាអានេះជាការដែលយើងអត់បោះបង់ចោលមួយ Huge energy, Banda, man. វាខ្ញុំមកគិតថាចូលយើងមានថ្ងៃសប្បាយចិត្តចឹងដែរ He looks happy all day. Wow. Huge crowd to see Banda, man. Special thing because it was kind of like the climax of me and Banda's new relationship, where me as his creative director, I've been pushing him and helping him with all sorts of things, all the way back starting from Joe when he signed up with Bottomite. But then this was a case of him pushing me because he knew IMC and Spit, and I have a long history. We always freestyle together. But he kept pushing me and kind of like instilling me with his fire to actually jump onto the song. And he finally got me to get in there, and we wrote that together. And it was such an amazing process, and it was really fun. And I think the part that was the most special for me was how excited he was. He wasn't just there doing it like a chore. He was excited about my verse to help me with my Khmer, to help finish the song. And I just saw him inside his element, you know, as like this driving force behind amazing musical projects. And to him, I'm really grateful for that. It was an amazing experience.
ដំបូងឡើយគឺវណ្ណាគាត់បាន present បទចម្រៀងទាំងអស់ក្នុង album ហ្នឹងមកខាងក្រុមការងាររបស់បាមីដើម្បីស្ដាប់ហើយនឹងយើងធ្វើការជុំគ្នានិយាយទៅអំពី first expression របស់ខ្ញុំហ្មងដែលខ្ញុំបានឮបទចម្រៀងរបស់គាត់ wow បន្ទាប់ពី wow គឺ damn this shit is gonna be big that's my first expression វណ្ណាគឺគាត់ put effort មែនទែននៅក្នុងការផលិត album ស្គាល់ហ្នឹងគឺគាត់ធ្វើការទាំងយប់ទាំងថ្ងៃក្នុងការ record ហើយគាត់ពេញចិត្តគាត់ record ម្ដងទៀតគាត់ស្ដាប់ឲ្យក្រុមការងារស្ដាប់ឲ្យមិត្តភ័ក្តិស្ដាប់ឲ្យក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ស្ដាប់ដើម្បី check មើលថាវាមិនហើយគឺវណ្ណាគឺគាត់មកចាត់ចំពោះនឹងការងាររបស់ Vanda is really a hard working guy man ហើយនៅក្នុងការផលិតតន្ត្រីមួយគឺគាត់អត់ចេះតែធ្វើទេសម្រាប់វណ្ណាមួយគឺគាត់ចំណាយពេលច្រើនទីមួយគាត់ចំណាយពេលច្រើនហើយគាត់ទៅសេមិនទៅសេគឺទៅសេច្រើនហ្មងគឺទៅសេហើយសេទៀតសេ We have to inspire from Vanda man It's really awesome សម្រាប់គាត់នឹងគឺជាអារម្មណ៍ពិតរបស់ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំបានធ្វើការមួយគាត់ Fuck all the bitch every from the bay and need delay everything okay every fly today និយាយត្រង់តកតងជាមួយ work ethic របស់ Vanda Oh Laura man Oh Laura baby see you Barame wow សម្រាប់អ្នកសិល្បករផ្សេងៗ out there because Oh Laura man is also with Vanda ពេលដែលយើងមានគោលបំណងគាត់ដាក់ 150% គាត់ចេះសហការហើយនឹងគោរពអ្នកជំនាញគាត់គោរពខ្ញុំគោរព team យើងបារមីសំបីតែបុគ្គលិកតូចឬក៏ធំ everyone គាត់គោរពហើយចេះសហការមួយគាត់ His cute smile is awesome gives respect back and forth and like អាហ្នឹងគឺល្អមែនតើគាត់អត់មាន ego អានេះគឺជាចំណុចមួយសំខាន់ដែលខ្ញុំចង់ផ្ញើសារទៅជាអ្នកសិល្បករថ្មីអ្នកណាដែលបានផ្ញើសារមកពួកយើងនិយាយថាបងណៃណាមួយខ្ញុំចង់ខ្លាយជាអ្នកចម្រៀង follow Vanda that style ដែលថាយើងចេះគោរពហើយនឹងសហការមួយអ្នកជំនាញយើងហើយធ្វើឲ្យគេស្រឡាញ់យើងស្រឡាញ់គេ that is honestly no matter how much talent you have that's the best that's what makes Vanda Yeah that makes Vanda man គោលដៅធំគឺខ្ញុំចង់ឲ្យគោលដៅធំហ្មងគឺខ្ញុំចង់ឲ្យបរទេសស្គាល់ខ្មែរបានច្រើនចង់ឲ្យគាត់ដឹងថាតើចម្រៀងខ្មែរយើង Yeah foreigner is looking you bro អញ្ចឹងឲ្យគាត់យល់ថាខ្មែរយើងក៏អាច Yeah Khamer can do it bro Khamer can do it ដូចតែឯងដែរខ្មែរយើងដើរដល់នេះហើយ Yeah ខ្មែរយើង The Khamer generation is with you man វត្តទៅមុខ Vanda is grow the Khamer generations ផ្សេងបន្តែយើងបានជួយអាវិស័យខាងសិល្បៈខាង music នឹងមួយឲ្យវាទៅមុខបានមកកម្រិតទោះបីតែខ្ញុំគិតថាខ្ញុំម្នាក់ឯងខ្ញុំមិនអាចធ្វើអីបានច្រើនទេប៉ុន្តែចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងវាចាក់ចូលនៅក្នុងខួរក្បាលខ្ញុំវាធ្វើឲ្យខ្ញុំគិតថាមិនច្រើនក៏វាមិនតិចដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអាល់ប៊ុមហ្នឹងបរទេសស្គាល់ច្រើនខ្មែរយើងចេះស្ដាប់ចម្រៀងប្រភេទហ្នឹងយើងមានYeah really bro The Khamer generations are growing man in future ហើយខ្ញុំនឹងអាប់ដេតខ្លួនឯងតទៅមុខទៀត The Khamer music will be some brand ទៅទៀតហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបរហាត់បរិញ្ញាខ្លួនឯងបន្ថែមក៏ដូចជាបរិញ្ញាអ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួន Everybody can inspire from Vanda man He's really hard working guy ឲ្យមហិច្ឆតាយើងរត់តែបរិយាឧទាហរណ៍ថ្ងៃក្រោយខ្ញុំបានឈរលើឆាកអន្តរជាតិអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ភ្លេចខ្មែរ Vanda I wish if you can come in India and sing I could be very much happy man fan ខ្ញុំអរគុណខ្លាំងមែនតើពួកគាត់ពួកគាត់គ្រប់គ្រងខ្ញុំតាំងថ្ងៃទី1សម្រាប់អ្នកខ្លះហើយអ្នកខ្លះក៏គាត់ទៅតែស្គាល់ខ្ញុំក្រោយៗគាត់យល់ពីខ្ញុំយល់ពីអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយពេលដែលខ្ញុំអាចបង្រៀនពួកគាត់អាច inspire ពួកគាត់ឲ្យយល់ពីអ្វីដែលហៅថាជីវិតអ្វីដែលថាជីវិតដែលធ្លាប់លំបាកអ្នកខ្លះគាត់អត់សូវលំបាកច្រើនហើយគាត់បានយល់ពីអត្ថន័យជីវិតអ្នកដែលធ្លាប់លំបាកគាត់ទៅជាមនុស្សមួយដែលថ្មីជាមនុស្សចេះគោរពចេះឲ្យនំតូចខ្ញុំសង្ឃឹមថាទាំងអស់គ្នានឹងបានវិភាគនៅបទដែលខ្ញុំធ្វើនឹងស្ដាប់វាចុះឡើងរកកន្លែងណាដែលខ្លឹមហើយកន្លែងណាដែលគិតថាអត់ប្រយោជន៍សូមទាំងអស់គ្នាបំភ្លេចវាចោលហើយកន្លែងណាដែលមានន័យខ្ញុំចង់ឲ្យទាំងអស់គ្នារក្សាវាទុកនៅក្នុងពោះក្បាលព្រោះថាថ្ងៃក្រោយខ្ញុំជឿថាចម្រៀងទាំងប្រមាណហ្នឹងអាចជួយទាំងអស់គ្នាបាននៅថ្ងៃក្រោយច្រើននៅពេលអ្នកទាំងអស់គ្នា down ក៏មាន Skull the album Yeah this is the Skull album's motive ក៏មាន Skull the album break up cheer up Skull the album is ready for you man ផឹកស៊ីក៏មាន Skull the album Yeah when you are happy Skull the album is ready Skull the album នៅក្នុងខួរក្បាលសម្រាប់ស៊ី You can repeat Skull the album is ready for you man
របស់ល្អអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ចង់ឲ្យវាទៅណាឆ្ងាយទេអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាទាំងអស់គ្នានឹង keep វានៅក្នុងបេះដូងស្ដាប់វាដោយប្រើញៀនហើយសង្ឃឹមថាទាំងអស់គ្នានឹងស្រឡាញ់គាំទ្រខ្ញុំតទៅមុខទៀតអរគុណច្រើន So guys, wow, Banda is a really a motivational person, man. He is my idol, man. He is my idol. He is really the motivational man. Everyone can be inspired from Banda, man. Everyone get inspired from Banda. He is awesome, man. He is awesome. He did really a hard job to keep the Skull album ready. He has mentioned in his documentary that he day and night he gives in this music video to be, and what a talent, man. The choreographer, the CEO, the Laura ma'am is the CEO of Barbecue. I today get, and everyone is telling about Banda, that how much hard work Banda doing in set of Barbecue, and we saw that. And Banda is really a hard guy and full of energy, man. Banda is really full of energy, and in crowd we saw also what a crowd, man, and what a big fan. And Banda also mentioned about that Cambodia Khmer generations, his motive is to take on foreign countries also, that he is telling the foreign countries people are also loving my music video, loving my rap very much. So I can say you, bro, I love you very much, man. I love your song very much, man. I love your song very much. Awesome song you make, man. I don't understand your language, but also I love it very much, friend, and I love it very much. You have the full hip hop energy, man. Full energetic hip hop you have, man. I love it very much, man. I love it very much. And wow, my wish is to one day you can come in India and sing for you, man. Then I could be happy very much, friend. Our Indians will be very much happy, man. And nowadays I have saw some videos also that many people are watching your country's videos, man. Your Cambodia, your Khmer videos, man. And not only India, more countries. If I say about lot of countries are America also watching your countries, man. Is what can I say? That you are awesome, man. Big respect. So love you Banda song very much, and I will surely watch every Banda song, and I will surely react every Banda song in my channel, man. So guys, if you want to see this, then please subscribe my channel. Then okay, keep smiling and Skull. Hi.